Hey, shalom Israel, most high in Christ bless. Mijn officer Gabriel, say me up. Soldier Stefanus. Ide will give one class. We give one class abra. Hoeroedoe. Nanga te you true. Want sang. Amus apsa. Wan pastor bij die opspraak. Sama doen nanga wan safu a gemeente. Dat kan man go begi gasma nasma oso en man verkrachtasma of misbruikasma. Als aan dat bij met heer Sarana Buria even. Sarana bij die opspraak. Dan gaan we pastor dat sroto. Maar volgens de Bijbel, dat was zo risa a pastor bem sabi. Jullie kwam pastor, Allah is aan die sabi voor voorkomen dit soort gevallen dat hij. We beginnen aan Hebreeën 13 vers 4. Abuku, Hebreeën 13 vers 4. Aha. Fugo trouw abibunem ki ala suma. Fugo trouw abunen die ala suma. Dat nasa gado taki. Lezen. En dat trouw bedi no de pori. A trouw bedi no pori. Jullie aan vrouw, je kies omgang o teiwani. Zolang ade ben a wet fugado, a trouw bedi no pori. Lezen. Magado sa krutu dem huru suma. Suma gado krutu? Dem huru suma. De huru suma? Nanga dem suta suma. On dat sang, if you trouw ba, dat je go buiten je trouw, you know een huru man. You know een huru man. Gado o krutu des madati. En van pastor sroto, na krutu gado kruten. Lezen. Abuku fu 1 Korinthe 7 vers 2. Toko fu Hoeroedoe no sapasa, meki ibri ma abiem egi wefi, en meki ibri uma abiem egi masra. Here, fu Hoeroedoe no pasa, meki alama abe egi wefi. Alama abe egi wefi. Ano taki ab drie schatjes na asa, abi egi wefi. Dat na fu Hoeroedoe no pasa. Lezen. Lees vers 1. Vers 1. No fu taki abradem sani disi, unube skrifi na mitaki. Ade boom efu wa mansuma no meri wa uma. Ade boom fu wa mansuma no meri wa uma. Sana meri wa uma. Yuna nga fro wanda wan presi. Yo bigeta ka nga fro wan fasi wakadati e hora fro. Dat na meri wa uma. If asma no yu fro yu no ka horasma. Leksa pastor taki ama obegi gasma pura ye. Da horasma ne bere. Sa opsa. Bakada pastor wan hora bere. Da mai hor gwa gron. Hoeroedoe opsa. Fu Hoeroedoe no pasa no meri wa uma. Lees godoro. Vers 2. Toko fu Hoeroedoe no sapasa, meki ibi man abi hem egi wefi, en meki ibi uma abi hem egi masra. Abi egi wefi, afro abi egi masra. Ino go begi on sister ne oso. You lek pastor wan. Keer kida petok e fasmano di rolstoel. As my kona you fi begi gen. Je begrijpt? Ala trasmam dape. Maar you wan assa, dat wat ik yo meri assa. Yo meri afro sa no you vrouw. Da Hoeroedoe okong. Go baka even na Hebreeën 13, kosu godoro. Ogo baka na Hebreeën 13, da ogo doro. Abuku fu Hebreeën 13 vers 4. Aha. Fugo trouw abibunem di ala suma. Chago? En dat trouw bedi no de pori. Chago? Magado sa krutu dem huru suma, nanga dem suta suma. Nanga de suta suma, lees vers 5 godoro. Meki u libi fasi de sondro bigi ai. Meku libi fasi de sondro bigi ai. Mi lek pastor no, dat was tak boy, sister at span boy. En awa mi go begi ge wakti. Mo aksefe masra da oso. Te masra no da oso da mogo. En mi wogo mi no chano amang. Sondro bigi ai libi pastor. Leesi. Meki u libi fasi de sondro bigi ai. Aha. En abi kouru hati. Nanga dem sani lisium abi kaba. En de referide nanga vrouw say abig ba. Te ye luku an vrouw na bigi ai ye kisi. Want die trook ba. De tevreden nanga vrouw say abi. Later in a kles was sorry tak de tevreden nanga vrouw say abi. Go na 1 Timotheus no. Abuku fu 1 Timotheus 3 vers 1. Aha. Disi de wan tru taki. If wa man de angry fu da wuroko fu wa preki man. Wan preki man, pastor, ja, leesi. A wani du wan wuroko. Na wan boon roko. If you wan preki a woord to gado. A true gospel fu gado na wan boon sani if you wan do roko dati. Leesi. Wan preki man musu de sondro fout. Maar samsa? Wan preki man musu de sondro fout. Wan preki man musukuf de sondro foutu. Te ye go na wan sister oso. A sister wanda oso ye go preki gi wan sa. Ilai foutu ba. Ilai nga foutu ba. Wakada da yo horasa. Dat wat ak ilai nga foutu. Leesi. Wan preki man musu de sondro fout. Aha. Da masra fu wan we fi. Da masra fusan? Fu wan we fi. Leesi. Disi de dwengi hem Je stref. doet je srefi. Want in een kerk pede je om een sa sowieso. Want christen dan bijvoorbeeld ne leer de sa van de mueri. Dat sowieso jullie pastor ook is bigaya. Want in leer de zuster van de mueri. Je begrijpt? Dat je ook is bigaya. Maar sang, im apsani satak im doe je srefi. Want if je wil leren van de mueri, abo moro makkelijk if je doe je srefi. Je no going verleiding, je no going tessi, lazy. Disi tan nanga kri ai. Dis ta nanga kri ai. Aha. Disi seti hem libi na wa boom fasi. Je suko seti libi na wa boom fasi. Je no going afspraak about Hoeroedoe. En you say ta nanga kri ai. Atras masa ye gi award tu mus danga kri ai tu.
Want nou sa desma itaki, pastor op een heilige water, sa ibaduelam desma. Dat wat ik je poer desma uit de boeien zijn, vika misbruik desma. Na sa de boeien doet op strati ook toe, maar gebruik sukru, perki, pa de kade trouwang, Pikachu, kume kasma de op een bepaalde boeien zijn, en de ene boeien zijn, vika misbruik kasma. Dat jullie pastor no kan de nangasan dat bezig. Bijna me denk dat na san sa de mijn ontvoerde umasma, pastor abi dan mijn kade heilige water. Lees go door, maar no tak san soma. This is lobby voor teki vrienden sumana in hem osso. This is sabi voor leri trouwang. Die sabi voor leri trouwang. Te je tek vreemde in osso na leri, je leerde a wet fugado. Je leerde van dem libi. Je begrijpt? Je hebt de na de notu sa de abi, lees. Wa suma, this is hori hem egi osso na wa boom fasi. Je hoori egi osso na een boom fasi, tago. En this is sabi voor making hem picking, die is in een respect. Is af de tjefi moest gi, yesi na een respecti. Go naar Deuteronomium 22 nu. Deuteronomium 22 vers 25, tanga 29. Want ja, zou tak zonen. Im de na kri ai, maar zou je a pastor gebruik, ho heilige water sa e beduela masma. Dat was hori sa tapsa asan dat te fadong. Hij komt op verkrachting, misbruik. Want tegen asma wil na verkrachting, na misbruik. Lees je. Sa Bijbel takabra verkrachting. Abuko voor Deuteronomium 22 vers 25. Maar if een man vindt wa onder trouw uma picking na in wa firi, en dat man moro hem en dido na hem, dat de man die be dido na hem, no mo sa dede. Yesi imoro asma, i doing asma. I fenwa wa kiriwentje an otrowete, abe pramis na wa traman, i go, i klem asma hori, misbruik asma, na verkrachting in a oudet. Onder Moses, de man bo na kikirang asdong. De man bo kiriu. De man bo kiriu. Draai jullie bij if je misbruikt umasma na nga beduelam de middelen van je kar de middelen dat je leest. Maar you no sa doen noti na nga da wenche. Ano be doen a Sondoe, disi de warti fu dede. Je ziet daarom na pastor wan sroto, a zuster no sroto, a dame no sroto, pastor wan de ma sroto. Omdat nou a man wan ding overtreding. A Bijbel is dat na ma wan ding overtreding. Want you doing asma tegen je wil. Ik doe een beduelam de middel tegen asma wil. Lees je. Because so like you a man op hem strefi against hem naaste en kiri hem, zodat strefi dat sani decide. Je ziet, asan dati verkrachting na semlek i kiri egis brada. I pleeg gewoon moord. So hebi astrafu dat bij de in onder Moses. So hebi astrafu dat de in gado ai. Na verkrachting na moord in gado ai. Je begrijpt? Jopo go na 2 Samuel. Go na 2 Samuel nou. Abuko voor 2 Samuel 13 vers 1. En abe passa zo, bakadisi dat die Absalom, de man piki voor David. Dit is nou een voorbeeld was sorry baka. Pe een man doen je umasma. Dit is nou Absalom, een zoon voor een koning David. Maar we kon aan een verlief, maar we los toe en sa. Want we confused lobby na los toe. We buria de tusanati. Lobby aan los toe en los toe aan lobby ook toe. Lees je. Be abiwa mooi sisa. Dit is de bekari Tamar. En Amon, de man piki voor David, be lobby hem. En Amon be wani hem zo traan dat hij abe kom siki because voor hem sisa ede. Maar dat kan be wani man al true. Maar be los tensa. Maar be wani sa, maar be los tensa. Maar ina wet ook toe, ina mag danga yusa. Dat wat ik na Sondoe ama bo play. Los toe na Sondoe. Takru los toe ye gissa. Lees je. Because abe de wa kriwente. En Amon be denki dat hij abe sa de tranga voor doe in wasani na hem. Je ziet, ama saptak mina wa man, mi tranga moro wa umasma. Dus mi kan do asan sa mi wan nanga sadisi. Lees je. Maar Amon be abe wa mati disi nembede Jonadab. Na man piki voor David brada Sima. En abe de wa tumisi konima. En Jonadab be aksi hem taki. Voor sa ede you, da man piki voor da koun kom mangri. De voor de. Amai kom mangri, want amai denka los tu sama abjessa. Je zo wicked amande. Amai denka sa zodanig tak amai kom mangri. Atakru los tu dit apa amai kom mangri, amai denka sa zodanig. Tak famo fena sat mi jong. Famo do wicked san dis jong. Lees je. You know sa tegi mi. En Amnon be piki hem taki. Mi lobby Tamar. Dat sisa voor mi brada Absalom. En Jonadab be taki hem taki. Didom na you bedi en doe lek you de siki. Je ziet, maar ik is zo'n wicked advies, zo'n wicked man. Want mati van mij gaan we takuru koni rai, of takuru rai. Tak, doe dit sila, au seti. Je ziet, maar do takuru do, en dan ik is een rai voor een takuru man ook toe. Sa amam do voor café nessa, lees je. En te you tata sa kom luku you, dan taki hem taki, me begi you.
Meki mi sisa tamar, kongi mi nyanyang. En hori da nyanyang pe mi kan see hem. Fu mi kan see hem en nyang hem fu hem anu. Je ziet dus na a konira isa amang ogoteki van mijn misbruik en sa. John pogo na vers 8. Vers 8. Want no daarvoor kar tamar kontak borgi brada want brada siki. Me kontu kukucha gama. Leesi. So tamar be gona hem brada amon. Oso. En abe dido drape. En abe teki blom. En abe wroko hem. En abe meki kuku na hem fesi. En abe baka dem kuku. Want sang, as ma gone brada oso. Ay vires ref thuis. Amoro veilig principe ikade na i brada oso. Jule kissa. I brada dape je vires ref veilig. Je ziet dat niks nog op sang want man mi brada deja. Je meki ref thuis. Want na oso ide. Leesi. En abe teki wan baki. John pogo na 11 nu. Vers 11. En die abe chari hem go gi hem funyang. Amon be grabu hem. Samadu? Amon be grabu hem. Je ziet? Maar grabas man nu. Leesi. En abe taki gi hem taki. Kom didon nangami. Misisa. En abe piki hem taki. No, mi brada. No doe himi. Because soma sani no musu pasa na igi Israel. No do dat dom sani disi. Dus no as safa mas repete hem tak na wat dom san yo do. No me kasan disi sa in Israel. Want gado de ti kasan dati. A wet sa gado giu uno kan do asan dati. Leesi. En for me, pe mi sa go nangami shem. Pe asma go nanga shen dati. Tak enang en brada dom. Of en brada kis omhang nange. Pe asma go nanga shen dati. Na wa shengi a umas madati. Mati de safune shemoro. Be do op futugi ala sort man den ap no wa sheng. Lees go door. En dem sa luku na you. En ook toe, als zuster dati, tabo go a kerki nu, abo shen ou tok, abem sheng. Want voor de na kerki passer misbruik. De net tak next de gos don gewoon in na kerki lek next nop sa. E pastor priki mooi tide torol es dan a pastor be do on short time hotel. Ane sheng de no ap no wa sheng. Tak pastor dan en vrouw, pastor trouw. Maar mina nga pastor be dan hotel is de. De na no sheng in de kerki. Leesi. En dem sa luku na you, leki wan fu dem dom suma. De mau luku na you Alexan? Lek wan fu dem dom suma. You know want domang asmait ega matak yo de wan de doma in Israel want say bina nga egissa. A Bible so ru de ta ine hoda wet fu gado you know want domang. You lek pastor sa do a don san dat you know want domang. Dat na sa Bible sorry. Fu verkrach wan sa, fu misbruik wan sa, you know want domang. Leesi. No fu dat ede me beg you. Taki na dat konu because ano sa hori mi baka fu you. Maar do be wani arki na hem. Is asmai tak okay. If you want me, dan make a sans sa ordele. Gwa mi pa na konu, go na konu. Ama na ipatu, ku go na man. Wan na appa musgi groenle fu a relatie yapsa. Go na appa if you na a man of gado. You want setting? Go na appa da o eres appa tak you want. Dat na wet. You look pastor you want, you want sister also. You know go na appa. You want go da pangasma. Maka dat je misbruik asma. Leesi. Maar no be wani arki na hem stem. Ma, because abe de tranga moro leki hem, abe dwengi hem, en abe didom na hem. Je ziet, een man tranga fysiek moro umasma. Dat ma druk asma, ma misbruik asma. Je begrijpt? Lees je? Tweede, soort versie dan. Vers 15. Dan Amon no be lobi hem moro. Wacht, sang. Dan Amon no be lobi hem moro kweti. Omdat man no be lobi nooit, na los tama be los nessa. Semsan nga pastor da ma dona nga sada, ma poto monita pa bedi of gasa wa monita ka ye fin bayo antusan. Ano lobi da pe? Ama pura los tu feng ba. Da is da even lo bas ma jamoro ana kan de 5 minuten no ma son do doro. Of so if you play kan de 2 minuten no mo. Want a los tu sama bab zodanig ama no ma control 2 minuten ama spoitik ba. Bakara da ma no lo bas ma moro want ama fen sa wanik ba. Ano lobby ano los tu. Lobby ano los tu en los tu ano lobby. Unom confuse de tusan dati. We buri a los tu nanga lobby. Maar de tusan dat ne wakasama. Saya bete. Dan Amon no be lobby hem moro kweti. So dat hij hem hati brong be de moro bigi leki fa abe lobby hem. Je zie? A ati brong ekono wansang. Boy mi fen san wanik bayra. Ama ne spa moro. Da ma ati brong tak. Soms jullie zuster moest denken atori tak te oma feni tide tamara mane beli moro. Ye bela mane te kop moro. Want dat na disi. Ama I hate you. Want dat ma fen san ma be wanik ba ma pura los tuk ba. Da ma no yere next fi moro. Samson nga pastor, siribangas madayo po to amoni da peso bu iset sanig ba.
Inobelo bassa nooit. Lees godoro. En anon be taki gi hem taki. Opo go we. En a pe piki hem taki. Fusa ede da ogridu. Fuseni mi go de bigi moleki da tra ogri disi yu be tunangami. Yesi? Nou wa ogri yu do nanga yusa. You no trouw nanga isa op omgang nanga isa. I doing yusa. Na ogri yu do nanga isa. I misbruik yusa. Na ogri yu do nanga yusa. Lees. En dan ben ik hem taki fusa ede da ogri du fuseni mi go de bigi moleki da tra ogri du disi yu be tunangami. Maar no be wani arkina hem. En dan be wan arkina hem. Vers 19. Vers 19. En tamar be foti assassina tapu hem hede. En dan be priti da yapun fufuru kloru disi abe weri. En dan be hori hem anu na tapu hem hede en dan be goe na kree. Omdat hij man broko asma saka. Die verkracht was sana broko i broko asa dat saka. Je misbruik is sana broko i broko asa saka. Dus asa apsare atino want as tak asan samas doang ama broko mi saka. Dus pastor, you know kan misbruik des saf unu. You know kan verkracht des saf unu. Na broko des saka. Dit is nou een voorbeeld zo we gaan. Go naar Job 31. Job 31 vanaf vers 1. Abuko fu Job 31 vers 1. Mi be meki un accorderi na ngami ai. Fusa ede mi musu luku na wa wenche. Here, mi me ko accorderi na ngami ai. Dat na sa Job petaki. Sai de mi luku na wa wenche. Want sang te ode ta bastrati we si desma. Of idee na kerki yule pastor ye prika fese luku ta boy asadati. Asas payon. Asas sai wakako na pe boy. Mogo begiga osoyere. Mo se to anchucha fango kango begiga sister dati. Omdat ino me ka accorderi na ngai ai. If you go follow Job, they will make accorderi na ngai ai tak no. Kom no luku na de safni. Kom no luku en los to de safni. Lees go door. Because you so to porsi fugado, de kom op voor lok toe. En so to erfenis, de almakti wan kom op voor hei. Ano de pori ki dem takrusuma. En wan vrienden strafu ki dem bro kom op voor ogridu. John pogo na vers 9 no, tanga 12. Job 31 vers 9. If we uma be kori mi hati. If we be luru na da doro fu mi naaste. Arkisa Bijbel etaki. Efu mi be luru na doro fu mi naaste. Na sa pastor du sale ma taki to. Ama luru da masara no de. Hey zuster, ik kom voor je bidden. Ik kom met zalfolie. Ama luru na een naaste vrouw. Lees go doro. En wakti. Sana eerste pisi, lees eerste pisi. If we uma be kori mi hati. If we uma be kori mi hati. Dat wordt ook allemaal los toe naar assa. Allemaal los toe assa. Je begrijpt? Allemaal los toe assa. En dat is maar voor een keer van pas. Dat nodig batak boy na Satan na vijand korama. No. Na los toe vind je ati koriu. Lees je. If we be luru na da doro fu mi naaste. Dan meki mi wefi. Mara gi wan trasuma. Ja toch, if mi wakana nga wat trama vrouw. Meki mi vrouw wakana nga wat trama toe. Dat nasa Job taki in de Bijbel. En meeste gevallen ipsa. Want de Bijbel na true. If you throw, je wakagi je vrouw. Want trama wakana nga je vrouw ook toe. Dat nasa Job etakja. Lees je. En meki wan trama boygi na hem tapu. Me kwa trama boygi na tapu dat zij denk op sa. Na dans do dansi? No. A boygi sa mai boygi na tapu na sem. San zij do nga trama vrouw. Lees je. Vers 10. Vers 11. Because disi de wan tumisi takru sondu. Sane? Because disi de wan tumisi takru sondu. Wan tumisi takru sondu pastor. Hoe je misbruik je sa. Gebruik as sa de nanga wan tramang ba. En dan de pastor wan. Ala de man say de bonuma ook te do asem sandis ook toe. De bonuma serve do asem sandis. Ala de man say do asandisi. You throw de look wan tramang vrouw na wan takru sondu dape. Lees je. Because disi de wan tumisi takru sondu. Ja, a de wan ogridu, disi dem kurutuman musu straf. Disi de son? Disi dem kurutuman musu straf. De mam straffen zeker. De mam straffen. Lees je? Vers 12. Because a de wan fire, disi de nyang fu pori sani. En as a puru ala mi kudu na dem lutu. Je zie, aan wan boon sani. Hoeroedoe, nooit na wan boon sani na aif gado. En ook toe aan wan boongi onolek de chim en ook toe. Spreuken 31 vers 30. Abuko fu spreuken 31 vers 30. Mooi fasi de wan bodregi sani. En mooi skin de wan soso sani. Mooi fasi de wan bodregi sani. Want sang, pastor kan des don luku. Want aan man leer des maar in a kerk van dem weer. Dat tamasje de zuster kwam aan mooi skin. Dan mij bige fantaseer in eden. Dan mij bige fantaseer. Dus aan dat ook hoor je. No luku na wan mooi skin voor wan umasma. Lees je.
Mooi fasi de wan botrigi sani. En mooi ski de wan soso sani. De wan soso sani. Want eigenlijk die trouw wat je bevrouw also. Dat zei je ook een mooi ski van trassa. That's right. We gaan spreken 5, vers 15 tanga 23. Abuku, voor spreken 5, vers 15. Dringi watra voor je eigen alleen bakkie. Sataki? Dringi watra voor je eigen alleen bakkie. Dat want dat pastor if je trouw. Je kan gewoon tra vrouw moro. Je alleen bakkie na vrouw zijn je trouw. Dringa watra voor je eigen alleen bakkie. No go na watra ma vrouw. No losto na watra sasa no trouwete. Want je hebt je eigen alleen bakkie. Lees het. Dringi watra voor je eigen alleen bakkie. En libi watra kom op voor je eigen watra peti. Je peti musu panya lontu. En liba voor watra musu lomna in die straat. In make baby. Make it chena ngai vrouw. Maar no go luku tra ma vrouw. Lees het. Make them there for you strefi nomo. En nogi dem vreemde suma nanga you. Je ziet, no moxie. Lees het. Make you peti de blessing. Make you peti de sang? Make you peti de blessing. En prisiri nanga da wefi voor you jonge tem. Prisiri nanga a wefi voor you jonge tem. Maar if je niet prisiri nanga wefi voor you jonge tem, dan je go huru. Je kies bijai die om de zuster sa de na kerk view. Je go huru nanga ai. Lees het. Make hem de leki wan lobby, dia if wan mooi tree. Dus a los to say los dat tra zuster. We trebe belly vrouw tak pide skat. Ik kom je halen man. Tek moto fruka oro koyere. Want mi wan mek lobby nanga itide. Ja toch? Want na je vrouw. Maar no go luku wan tra zuster tak ik kom voor je bidden. Da je go huru nanga self je misbruik assa. Lees het. Make hem Bobby sari you ala tem. Am sari you wisa anga wisa fadong. Want nee me keep chingig batok. I'm sorry ala tem, maar zolang je big guy, je lukt dat je moro jong zuster dat peon, moro bol zuster dat peon. Je begrijpt? Lees het. En prisiri you strefi ala tem nanga hem lobby. Prisiri ala tem nanga lobby voor je vrouw. Daarom ik trouw nanga asmatok. Je kan trouw nanga asma dat je nou prisiri nanga vrouw. Lees het. En voor zijn ede, mi man piki, je zal lobby wan vreemde oma. Hoe zei je lopen vreemde oma? Vreemde oma na, de travolk buiten Israël. En vreemde oma ook toen een vrouw zijn ora wet fugado. Sa, eigenlijk je trouw, dat trafvrouw zei je stribang in een vreemde oma. Ja toch? Een vrouw voor je sabi. Maar trafvrouw zei je dan in een vreemde oma. Zei de yogi krijgt in een vreemde oma. Lees het. En je zal brasa naar Bobby voor een vreemde suma. Zei de. Want je trouw na je vrouw, Hebreeën 13 vers 4, hoe betakengba. Hoe go trouw a beginning. Dat je trouw na je vrouw, zei de hem gehoord van een vreemde vrouw. Lees het. Because dem passie voor Libi suma, de na fesi voor dem ai voor Masra. En na praxeri ala dem presi pe ade waka. Ala de sansa we do gado eshi. Daarom a pastor sroto ti de dei. Want dat gado takau krutu de huru man. Lees het. Hem egi sondu sa. Wasa me sa te sloi pogo, smano shi. E na neti more ego Lucas sa no maneshi. Man gado eshi. Gado eshi ala sansa we do. Ino ma kibri next gado. En te gado giu sheno, da atoro guascoutu isroto. Lees het. Hem egi sondu sa kisi dat akusuma. I egi sondu o kisiu. Lees het. En dem tete. On dat sang, kan je bij de omelisa en ome zuster. Maar nou egi sondu fui drai kisi no, want dat staat guascoutu no. En dan mas rotoi. Lees het. En dem tete voor hem egi ogridu sa tai hem. No atai din strafoso. Lees het. Asa dede sondro leri. Dat sang? Asa dede sondro leri. Dus pastor, if you no drai jullie, yo dede sondro leri. Dis nou een waarschuwing ala de pastor, de bonumang, de man say pot drugs in drinken, die de safu sribanga ding. If you no drai jullie, yo dede in you sondu. Lees het. En na ini hem bigi dom waka. A dom waka na te sondu, te huru. Lees het. En na ini hem bigi dom waka, asa lasi hem passi. Yo lasi passi in de dom waka sa je teki. De burja waka sa je teki, yo dede yo lasi jullie. Gim Spreuken 6 vers 23 snel. Aboek voor Spreuken 6 vers 23. Because dat commanderi de wan lampu. Samsa? Because dat commanderi de wan lampu. En dat wet de leti. A wet de leti. Dus if you want to fire libility, go na a wet fugado. Lees het. En de formana fuleri de dat passi fu libi. De formana ful sang? Fuleri de dat passi fu libi. A passi fu libi de in a Bijbel. Daarom we lees uit a Bijbel voor soort pastor takino doe en boom. Lees het. Fukibri you voor dat takru uma. Fukibri hoe sang? Fukibri you voor dat takru uma. Fukibri voor dat takru uma. A vrouw sa ne hora wet. A vrouw sa por you libi. A vrouw sa no troanga you. Lees het. Voor dat sweetie taki, voor dat tongo, voor een vrienden uma. Ta vrouw bigge tak sweet committee. Lees het. En soms ta vrouw tak sweet committee. Nou een bobi trepa is het dieu. Want als je taki trolek pastor, a bigge seten sa tak pastor, je doe isa no meten toch. Mi o seten gino. Mo tak sweet anga pastor, met pastor ko begi gim ook toe. Da mo proberen na mi, da mo bel school toe.
Lees. Vers 25. No los tu hem mooi skina in uw hati. No los te mo iski in your hati. Dat u beli sin Job. Me ko akkoderi na ngami ai. Mi no kadina congregation da yelu kudes safi. Yelu kudes makorosi. Lees. No geen passie voor kiezen u naar hem ai wiwiri. No, no me kasma met mooie ogen gina nga de wen perswing. Lees. Because you don't want huru uma. Wa masuma me tron wa pisi brede. Door wan huru umang, pastor bijna ilasi uroko. Yo da strafo so no. Ilasi heer libi, ilasi heer systeem, ilasi abune sa ibe abi. Sa ibe denki abi eigenlijk. Want die no be hora wet fugado. Lees go door. Na ilape. Wa masuma be tron wa pisi brede en da suta uma sa honti voor dat dier. Je zie? Je tron apis brede. En na suta uma altijd te honti fa do adiri libi fa mandati. Fu amman sa aishile kwan sa trougba. Chago? Abuko voor spreken 31 vers 1. Den woorden voor dat koning Lemuel. Dat profetitori die zich hem mama beleri hem. Sang mi man piki. En sang dat man piki voor mi bere. En sang dat man piki voor mi sweri. Dit is na koning Lemuel, dat na koning Salomo van Bijbel. Dit is na sa mama e advisering. A mama e gama advies. Lees it. Vers 3. No gi you tranga na dem umang. No gi you sang? No gi you tranga na dem umang. No gi tranga na de umang. Want die trougba toch, say dem gi tranga na tra umang. Say de pot tapi schema tak boy. Ni go begiga sadat ne oso. Ja, sadat moyer mi mosse to aspra fugo begige ook toe. Say dem gi tranga na de umang. Lees it. No take you passi go na da sane disi kan pori dem kounu. Ai por de kounu. Unu na de kounu pching. Ko hora wet fugado. Maar if you waka go na passi lomba ka gi krakti na de umasma, ai por de kounu. Ai por de kounu. Lees it, say abi. Openbaring. Abuko openbaring 22 vers 14. Blessie voor dat soma disi en doe hem commanderen. Dus blessie vast maar zij hoort de commanderen gado. Lees it. Zodat hij dem ability voor dat bon voor Libi. Atego Libi. En dan kan waka doro den potu go na idi da foto. A Santa foto, New Jerusalem. Dape ala wandoro. De sang wat we voor de commanderi. De commanderi, like zou lezen vanaf begin. E sorry fugi de klep fino go ina buria. Lees it. Vers 15. Because in a doro say dem dagu de. De dagu, dat na de heiden. Nanga dem tofrumang. De tofrumang. Nanga dem hurumang. Nanga suma? Nanga dem hurumang. De hurumang no go ina konu kondref gado. De hurumang no ma go ina konu kondref gado. Nanga dat? Lees al laatste visie? Nanga dem kirimang. De kirimang wat ubelees dat verkrachting of misbruik na assembly kiri. Ubelees in Deuteronomium 22. Dus de man dat no go ina konu kondref gado. Nanga dat to tak shalom, most in Christ bless. Most in Christ bless. What is a nation? Nation is men leading by example. Nation is family. Nation is community. Nation is children with role models. Nation is unity. Nation is you. And finally, my brethren, be strong in the Lord. His word, His word.